يا mademoiselle. On va reprendre dans une minute. على بزين شنو؟ عسلامة، مرحبا بكم في ال Build Tunisia. اليوم on va expérimenter avec vous une nouvelle version de Build اللي هي Build Express. À la base حاجة قصيرة، أقصر شوية من ال conférence Build l'officielle, plus light. Donc, pour cette occasion, pour le Freedom Online Conference, on s'est dit pourquoi pas, on l'essaie. Je vais essayer de vous présenter un petit peu le concept Build. Donc, au début, c'est une conférence ouverte qui a commencé en 2004 en Amérique et qu'on a importée en Tunisie. La première session, c'était en 2012, en 24 septembre 2012. Après, on a fait d'autres sessions, que ce soit en Tunisie, à Tunis plutôt que dans d'autres villes, Saïda, El Kef. On a fait des sessions dans plusieurs universités, faculté des sciences, faculté de médecine et l'école d'ingénieurs l'ENIT. Donc je vais essayer un petit peu d'être bref pour dire que voilà, le concept c'est simple, on essaie de partager avec vous des expériences, on essaie de partager avec vous le savoir-faire, discuter de sujets divers, كل مرة ناخذ sujet نحكيو عليه. Bon, on essaie aussi de faire هكا partager le public. Certes, العباد الكل تعرف TEDx, donc c'est une alternative au TEDx sous licence Creative Commons que بركة وائل سي نزار سي حبيبي نجم يحكينا عليها. Aujourd'hui, De soutenir la liberté d'expression parce que sans ça, on va pas avoir une nouvelle Tunisie avec une transition démocratique et tout le tralala. Donc tout d'abord, on s'est posé une question: comment on va faire pour défendre un cas pareil? Donc on a dit tout d'abord il faut constituer une équipe parce que jamais qu'on pourrait travailler tout seul, donc يد وحدها ما تصفقش. On a dit qu'il y a de la logistique à préparer, de la matière à préparer, donc il y a des informations à mâcher pour pouvoir diffuser des messages et les faire parvenir aux bonnes personnes pour pouvoir faire avancer les choses. Donc de comment constituer une équipe? Bon, on n'a pas été très créatif, il a suffi de faire un groupe sur Facebook. Tout d'abord, c'était un groupe discret et chacun, il rajoutait des amis et des contacts qui allaient apporter de la valeur ajoutée et qui auraient un autre contact ou vous pouvez écrire quelque chose. Donc, à partir de ce groupe-là, on a pu partager des documents, on a pu programmer des réunions, on a pu discuter d'idées, on a pu faire des grandes lignes d'une première stratégie. Donc aussi après, donc, il a fallu faire un dossier de presse certainement, où on décrit et on détaille le cas. Il faut apporter surtout de la crédibilité à ce qu'on dit. Donc, dans la mesure du possible, il faut avoir le dossier juridique, les ordonnances du tribunal, les interrogatoires, tout ce qui peut justifier les cas d'atteinte à la liberté d'expression. On a créé une adresse mail, donc كلنا جابر كلنا غازي, avec laquelle on fait déjà les communications officielles. C'est avec cette boîte mail-là aussi qu'on reçoit les feedbacks après des journalistes, des ONG, etc. On a créé un blog, bien sûr, dans lequel on alimente et on met la matière de ce qu'on a. On a aussi un compte Twitter. Mais bon, il ne suffit pas d'avoir ces trucs-là, et puis il faut les maintenir, il faut qu'il y ait tout le temps de la matière et une suite dans les idées. Donc après qu'on a préparé la logistique et tout, il faudrait qu'on définisse une stratégie de ce qu'on va faire et de ce qu'on veut faire. Donc notre objectif, c'est clair, était de faire libérer Jaber, puisque Ghazi, il était déjà parti à l'étranger et il était déjà pris en charge par d'autres associations internationales. Donc notre objectif premier était la libération de Jaber. Donc, je ne sais pas si tout le monde connaît le cas. Mais bon. Donc, en fait, ces deux jeunes qui, pour avoir posté des choses sur Facebook, se trouvent à écoper de 7 ans et demi de prison. Et donc, l'un d'eux s'est réfugié en Roumanie et en France plus tard. Et Jaber, il est encore en prison. Donc, juste pour résumer rapidement le cas. Pardon? Oui, c'est 7 ans et demi. Oui. Bah, c'est juste pour un post Facebook. Après, dans le post Facebook, c'était des caricatures jugées par certains blasphématoires, mais pour moi, c'est un cas de liberté d'expression et donc, pardon? Bah, les accusations, c'est les accusations du temps de Ben Ali, comme d'habitude, trouble à l'ordre public, et puis مجلة الاتصالات et un tout petit 6 mois pour bonnes mœurs. Donc c'est vraiment, on ne peut pas être plus injuste avec cette cause-là, on ne peut pas faire plus injuste. Bon, si, oui, 15 aussi, donc on était, avant d'expliquer le cas, on était à comment faire une stratégie. Tout d'abord, on s'est dit, nous, notre objectif est la libération de Jaber, et donc, à qui faut-il s'adresser et quel message faut-il faire parvenir à ces gens-là? Dans ces cas-là, bon, on s'adresse principalement aux organismes non Non gouvernementaux, donc les ONG, Amnesty, Human Rights Watch, Human Rights First, la Ligue des droits de l'homme, que ce soit Tunisie, que ce soit worldwide, article 19 bien sûr. Ça, c'est pour les associations, mais vraiment il faut être opportuniste et essayer de vraiment contacter tout le monde sans aucune exception, sans aucun a priori. Il y a aussi المعهد العربي لحقوق الإنسان. Après, il y a aussi tout ce qui est presse et presse internationale. C'est un moyen de pression très important, surtout que là, maintenant, il y a moins de tabous, donc il faut leur préparer la matière, parce que certainement, il y a un peu de paresse de la part de la presse pour investiguer, pour trouver les informations. Il faut leur mâcher le boulot, leur fournir la première matière à partir de laquelle ils pourraient écrire. Et là, maintenant, grâce à la presse électronique, la presse écrite, les radios et tout ça, on a plus de canaux de communication pour, via ces médias, sensibiliser l'opinion publique, faire pression sur les décideurs qui sont, que ce soit l'appareil judiciaire, que ce soit la présidence pour notre cas, ou le tribunal, ou je ne sais pas quoi. Donc, nous, essentiellement, on a focalisé sur ces cibles-là. De comment faire parvenir le message. Heureusement qu'on est dans une ère assez avancée. On a pu bénéficier de Internet, donc bah, il y a Facebook, Twitter, Belmos, le blog, donc bah, on fait avec tout ce qu'il y a, quoi, sur le marché. Et il faut aussi être opportuniste et sauter sur toutes les occasions. Je ne sais pas, il y a un meeting d'une association qui vont parler de liberté, ils vont parler de la Tunisie, bah, il faut faire des banderoles et il faut y aller en se disant voilà, une banderole et tout. Certainement, il y a quelqu'un qui va s'intéresser à vous, il va vous dire mais c'est qui lui, qu'est-ce qu'il a fait, c'est quoi ce cas. Il faut avoir de la matière, un dossier de presse, quelque chose à fournir à ces gens-là pour que ça fasse du bruit et pour que ça fasse pression après. Kérim, je peux faire moins court que 15 minutes et non, mais en fait, ce que je peux vous dire, c'est on apprend tous sur le tas. Ce n'est pas très différent que de gérer un projet dans la vie. C'est comme tout autre projet. Il suffit d'avoir de la bonne coordination, de la bonne volonté et de croire à la cause et travailler en équipe. C'est surtout ça le principe. C'est un travail d'équipe, on ne peut jamais faire quelque chose tout seul, mais c'est la contribution de chacun. Bah, en fait, ces deux jeunes de médias, ils ont chacun, je crois, 24 ans et 25 ans. Et ils ont juste fait des posts sur Facebook. Et c'est parce que eux, ils sont marginalisés dans un petit patelin de médias, qui ne sont pas activistes, qui ne sont pas blogueurs, qui n'ont pas une communauté qui est derrière eux pour les soutenir ou pour les protéger, bah, ils ont écopé de la peine maximale qu'on puisse avoir. Ils ont même cumulé la peine pénale et l'amende. Il y a toutes les infractions possibles dans leur cas, d'un point de vue injustice. Donc c'est pour ça que ça m'a touchée, parce que c'était vraiment le citoyen lambda qui s'est fait avoir et qui se trouve dans une situation pareille de 7 ans et demi de prison, mais le mec, toute sa vie est foutue, quoi. Et c'est juste parce que c'est le citoyen lambda, parce que je sais que si c'est un blogueur ou si c'est un artiste, bah, il y aura une communauté derrière lui. Mais un citoyen normal, bah là, c'est là où ça devient grave. Et on fait ça, c'est pour faire peur aux gens. Pour que après les gens, ils vont plus parler, ils vont plus faire part de leur opinion, etc. Donc il faudrait que chacun se bouge et se dise c'est mon droit de parler et c'est de mon devoir de garder ma liberté d'expression. Donc voilà. Merci beaucoup. Merci. Bah, moi, je remercie Kautar parce que déjà je vis l'expérience à chaque fois que نلبس ال pull لبست ونسمع كلام في الشارع, donc c'est pas facile son engagement. Donc on passe à Aymen Znagui qui va nous parler de تصاور الشارع, leur expérience, notre expérience تصاور الشارع, et voilà, donc à Aymen la parole maintenant. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم. Bon, je me présente, Aymen Znagui, photographe amateur. ذاك علاه طلعت معايا l'appareil، سهل الحكاية. Donc أنا مانيش photographe professionnel ولا photojournaliste، ماهيش خدمتي، déjà خدمتي développement في société نتاع télécommunication، لا علاقة بال photographie. Donc أما تراك مرة ديما نقعد ورا l'appareil مش قدام l'appareil. فعبد الكريم نشكره اللي هو دخلني في تصاور الشارع. أنا ال concept نحكي عليه normal concept اللي يحكي عليه واحد بدا فيه، معناها هو اللي fondateur نتاعو. انا مانيش من fondateurs ودخلت من بعد برشا. C'était l'idée نتاع سفيان شورابي، blogueur activiste تعرفوه الناس الكل، عبد الكريم، سلمى بن عيسى، برشا اسامي اخرين ان شاء الله ما نسيتهمش. تعاملت كيفاه معناها فما برشا des photographes ما عندهمش، فما عندهم ما عندهمش الفرصة باش يدخل يعمل في جاليري تكلف له برشا فلوس، خرج برشا تصاور publicité. Donc نمشيو للشارع، الشارع اللي جاب الثورة وعمل الشارع كان مكروه برشا، معناها déjà نسميو الشارع شارع موسخ، شارع معناها حتى نقولوا ولد شارع ولا شنو، حاجة خايبة معناها clochard. وهو الشارع normalement هو حاجة توري وجه البلاد. خرجنا عملنا donc باش نلموا les photographes amateurs ونعملوا exposition. سامحوني على ال trac، مرة باش نعملوا exposition. تعملت أول مرة في Place Pasteur، حبينا نبعدوا، جات période نتاع مظاهرات manifestations، الناس الكل تمشي l'avenue حبيب بورقيبة، حبينا نبعدوا نمشيو بلاصة خضراء، مشينا Place Pasteur قدام بلفيدير. تعاملت انا وقتها ما كنتش من l'organisation، كنت déjà انا photographe amateur، عطيتهم تصاور وعملت exposition تاعي. تعاملت ومشيو جاو برشا des médias وخذيت succès. L'idée جات من بعد ال période هذيك العباد الكل يمشيو للشارع، حبوا يعملوا، فما برشا des events تعملوا في الشارع كيما street event والشارع يحكي كلام الشارع. تعمل في رمضان 2012، وقتها جات l'idée سفيان شورابي وعبد الكريم وتعمل اول événement نهار 24 سبتمبر هكا 2012. من بعد تعمل من بعد ال période تعاود l'événement الثاني، ما نجحش بالقدا، العباد قلقت خاطر déjà خذاو un thème معين وقتها نتاع وسائل النقل العمومية، ما جاوش برشا عباد. Donc حبينا نقصوا l'événement ونرجعوا ننظموها على قاعدة. وقتها أنا دخلت عيطت لي عبد الكريم وعملنا des réunions وقعدنا كيفاش نطوروا فيه تصاور الشارع. حضرنا، دخلوا برشا عباد جدد، خرجوا برشا عباد، دخل مراد بوزياني، بلال بن طالب، نجاة، وحضرنا l'événement. ما عندناش des sponsors، donc ناخذوا من عند les participants فلوس مش برشا باش يخرجوا لهم تصورهم، ندفعوا من جيبنا، نجيو. الحكاية simple على الاخر. شريطة، ما نعرفش فما شكون فيكم حضر تصور الشارع. شريطة انشرها، ننشر تصاور والعباد تجي تشوف، وحتى photographe amateur عمره ما خرج تصويره يحس روحه un artiste، معناها عباد تجي تسأله كيف صورتها، وين صورتها، عجبتني التصويره، يحس روحه عنده valeur. خاطر جماعة les galeries في اي domaine معناها تلقى عباد professionnels وعباد ما ينجموش يوصلوا كيفهم. فما معارف، فما كتاف، مش اي واحد يمشي يعمل expo في بلاصة معناها يعيطوا له ولا يخرج لبرا. Presque برشا كتاف فيها، تلقى فما des jeunes عندهم des talents خير، ما عندوش شكون ينجم يخرج يعمل expo لبرا، والاخر تلقاه معناها حتى التصاور و les idées ماهيش من عنده، عنده شكون يخرجوا لبرا يعمل des expos، يتعرف في تونس، في سيدي بو، في برشا بلايص. L'expérience نتاعي في تصاور الشارع، انا مانيش برشا ما يعرفونيش، مانيش معناها حتى كي دخلت فيها انا participant وانا ننظموا في l'événement. Donc معناها العباد اي واحد حتى يكلمني يجي باش ناخذ تصاور قبل ما نعملوا l'événement، نعملوا des dates ناخذوا فيهم تصاور من عند العباد، نكلموهم يجيونا، حتى كي يجي يعطيني تصاور نقول له est-ce que تحب تدخل معنا في l'organisation باش ننظم. ما عندناش عباد يورغانيزيو وعباد هما معناها ما فماش انا نحكوا فيه، معناها يحب هو ينظم وحده وينظم معانا. فما كلمونا جماعة، فما كلمونا من وسط الجمهورية قالوا لنا يجيو عملوا في داخل في وسط الجمهورية، في سليانة، في قروان، في صفاقس، في المهدية، يقولوا لنا يجيو اعملوا événement. واحنا ما معناها l'idée ماناش محتكرينها وحدنا، معناها نقولوا تحب نعاونوكم في des idées وكيفاه تخرجوا تصاور، عندنا شكون عندنا بمعرفنا نجموا نخرجوا تصاور بأقل سوق، تحب نعاونوهم في كل شيء، في فلوس، في حكاية، mais انتم نظموها باش تسمى باسمكم انتم، ماهيش تقعد نتاعنا احنا. تصاور الشارع، يعمل تصاور الشارع سليانه، يعمل تصاور الشارع في اي بلاصة باسمهم هما، ماهيش idée، ماهيش بتاع عباد معينين. C'est bon. Bravo Ayman, c'est pas évident, je تحت le micro pour la première fois, un peu de trac, mais pas le. Donc on a un nouveau speaker qui est Jack Voss, qui va nous parler un petit peu de la liberté d'expression avec les chansons de rap. Je l'invite à nous rejoindre sur scène. Merci. السلام عليكم. شنو أحوالك؟ شنو أحوال Freedom Online؟ إن شاء الله نخليوها free. أيوه. باهي. حاب نقول برشا حاجات، bon أنا ما عنديش trac في الميكرو. جملة. نبداو. الراب اللي أنا نمثل الراب. الراب هو كلام يخرج من عند العباد كي يبدا عنده manque من حاجة. معناتها عنده حرمان من حاجة يحب يعبر عليها. يحب يقول الموضوع بطريقته الخاصة، mais تقعد في l'environnement تاع ال chanson، معناتها الغناية تبقى غناية. Mais الموضوع اللي باش نحكيوه في الغناية راك حر انك تحكي شنو تحب. عندنا صاحبنا ان شاء الله ربي يخلص وحده ولد الكنز، ما نعرفش كان سمعتوا بها الحكاية ولا لا. معناتها سب الجلاله 6 mois، تسب الحاكم تاخذ عامين، فهمت كيفاش؟ اما اعز معناتها ربي ولا الحاكم في تونس، هذه حاجة تو نفهموها من بعد. En fait حرية التعبير هي اللي تقدم بينا القدام. معناتها انت عندك راي مخالف للراي نتاعي، نجم انا نكون غلط. كي تحكي معايا انت نجم نقتنع بكلامك ونولي نتبعك، كيما نجم نحكي معك انا تولي تقتنع بكلامي وتتبعني. فما حاجات اللي هما تدخل في حرية العبد، وكل عبد حريته توفى كي تبدا حرية غيره. Donc ماذا بينا نحن كتوانسة الكل، كلامي هذا راه برجولية، معناتها كلامي هذا موجود كان في تونس. عالم كامل عنده حرية تعبير، عالم كامل. القانون نتاعنا في البلاد نتاعنا تحس نحن مش عارف طابع جبن في خريطة لا علاقة، مجبود محطوط على جنب. نحن عباد مطلعين، نحن عباد ما عندناش حق نحكيو، نحن عباد ما عندناش حق نعملوا حتى شيء. يتضرب لازم ما يتكلمش، لازم ما يبكيش، يجوع لازم ما ياكلش، ما لازمش يقول جيعان، عريان لازم ما يتغطاش، ما لازمش يقول اعطيني باش نتغطى. هذوما كل حاجات، bon، ما نحبش نفعل برشا. En fait نحن، انا ك rappeur ومعترف بيا وزارة الثقافه، محترف، حتى في بطاقة تعريف فنان محترف. انا ما نستعرفش بها الوزارة وما نستعرفش بالدولة وما نستعرفش بال système جمله. واي بوليس يعني كي باش نقابلو، que ce soit مرور، que ce soit BAT، que ce soit، راني نكرههم. انا الوالد militaire، déjà وقفت وقلت له بابا، هذه cas معناتها précis صغيره، قلت له انت بابا تتبع للداخليه، تتبع للحاكم، انا راني مانيش ça va معاك. قال لي عليه، قال لي علاش ولدي؟ انا بوك. اش قلت له؟ قلت له انت بابا صحيح، تحب اخواتك صحيح، تعمل باهي مع الجيران صحيح، mais برا شوف البراني اللي ما تعرفوش، باز راك غلط معاه. باز هذا كله مناش؟ من ال système نتاعنا. نحن توانسة عملنا انتخابات وعملنا ثورة باش نعملوا مجلس تاسيسي صحيح، باش عملنا قانون صحيح. واحد ياكل طريحه في الشارع يمشي للحاكم يقول له خويا راني كليت طريحه، نحبك تمشي معايا تاخذ لي حقي. تعرف شقول له؟ ما عنديش قانون باش نمشي معاك. معناتها حقك ما تاخذوش. علاش؟ خاطر فما عباد تاخذ 4 ملايين شهرية، سامحوني في الكلمه، برشا فلوس في الزبله ماشي، ماستيك ماستيك ماستكين ومصلصال لاصق في كراسي. معناتها من الاخر، en fait نوجه الكلام هذا لكل poste في تونس، كل انسان عنده pouvoir، يزي من الفخفخه الزايده، يزي من الفخفخه الزايده. من الاخر، الكرهبة راهي مش هي كل شيء، الفلوس راهي مش هي كل شيء، الكسوة اللي لابسها راهي مش هي كل شيء. نجم ب 10,000 فرنك تخرج منور من الفريق، مش لازم تشري كسوة ب 400 دينار. فما عباد من غاديك ما عندهمش حق، ما نقولش ماكل، حق سيجارو، سيجارو، سيجارو ولا 150 فرنك تو سيجارو معناتها. En fait بعدت برشا وتحليت ياسر في الموضوع. نحن توانسة الكل يلزم التونسي يتعلم كيفاش يحب التونسي، يلزم التونسي يخمم في خوه. كيفاش يخمم فيه؟ كل واحد من ال poste نتاعو، النجار يخمم بطريقته، الحداد يخمم بطريقته، المعلم يخمم بطريقته، الزبال يخمم بطريقته. كل واحد عنده tâche يخدمها كيف ما هي، ما يتهاونش. كان في تونس نشد 8 نتاع الصباح نكمل 5 تاع العشيه، تمشي للادارة 5، تمشي ل4:45 للاداره، يقول لك ليه سكرني، غدوه ان شاء الله. يا ودي راه مازلت تخدم، راك مازلت تخدم، راه normalement 5 تسكر، انت بيبان نتاعك في درجين يبداو يتسكر. مازلت عندي ورقه، لا غدوه غدوه. بخلاف هكا فازت، اسمع النجم ها ما يسالش، اي ولدي يجي معليش. En fait هذه حاجات كان في تونس راه، ورانا نحن رابورات رانا نبقاو نحكيو لين نتوفاو ولا نموتوا. وانا مانيش كبير برشا، عمري 27 سنه، ما عنديش خبره كبيرة قدام برشا عباد عندهم خبره. Entre parenthèses راني technicien supérieur عامل ISET mécanique بال bac، مثقف. ال rappeur راه ماهوش clochard، هذا ما ظفرين معاه. نرجعوا لموضوعنا نتاع خونا ولد الكاس اللي هو عمل غناية تشد عليها الحبس. الغناية راهي ما تشدش حبس normalement، هو الله غالب قوى شوية في دوزة السبانة نتاعو للحاكم، على خاطر هو طفل صغير شد حبس، مستقبله تحطم على، سامحوني في الكلمة، هي cannabis، زطلة. زطلة راهي ممنوعة كان في تونس، والزطلة راهي حرية شخصية. معناتها واحد، سامحوني في الكلمة، ماهوش موضوعنا لهنا، ما يلزمني نحكيها. كيما تنجم تسكر كيما تنجم تزطل امورك. كيما. كيما تنجم تصلي امورك، كيما تنجم تكون خايب امورك، حريتك هذيك حريتك. وقتاش انت تنجم تتعاقب عليها حريتك هذيا؟ وقت اللي انت تتعدى على حرية غيرك، معناتها انت تتعاطى مخدرات ومن بعد تتعدى على عباد، وقتها ريت يشدوك شي 200 سنة حبس، انا نقتلك معاهم، انا معاه الحاكم غادي. اما مادام انت حرية شخصية تتكيف امور وهذاك، روح دار ولابس عليه peace، وراهم ريتهم les artistes كلهم راهم peace، ما فما حتى artiste يعمل braquage ولا فما حتى artiste راهو ماهوش مثقف. انسان يتحط مستقبل ويدخل الحبس ويخرج في شو تشبيه، شكون باش يخدمه؟ نجم نسال الموضوع هذا، شكون نجم يخدم انسان عنده fiche تشبيه؟ شاد حبس، نجموا انتوما؟ ما تنجموش، نكره ولا نكره ولا ما نعود بالصباع يا اللي شاد حبس، اش باش يعمل هذاك من بعد؟ اول حاجة باش يخممها direct الخنن، اش معناتها الخنن؟ معناتها امراة متهديه فوق لها قفتها، انا باش نمشي نشري حوايج وناكل ونلبس، علاش؟ خاطر انت déjà حطمته من الماء، من اول دقيقة دخل فيها الحبس déjà انت حطمته، هو له قاتل روح، له متعدي على حقوق الانسان، له متعدي على حقوق اللي معاه، انسان يتكيف كيما الدخان، اموره يعمل شي يحب يعمل، هذيك حياته معناتها. نعطيكم exemple صغير تو باش نقفل الموضوع جملة. أنا البارح مروح، déjà كم تراو ما نحبش نحي مريولي خاطر déjà فما نسال هنا معانا، أنا مخرب بدني déjà واحدة صغيرة. En fait في حومتي بحذا دارنا، معناتها أنا مروح الدار 4 من الحاكم، 4 من البات بال cagoule نتاعهم، ناكل طريحة حتى راسي مضروب، ناكل طريحة مانيش عارف علاش. En fait انا راني باش نبقى نرابي، ومادامني تونسي راني باش نبقى نرابي، وريتهم الحاكم والسلطة الثالثة وسلطة الاشراف وسلطة ما هو قنعني حد، وديما راني نقول لهم مازلت واقف هوني، مازال الصف الطويل، مازلت نعدي في حبسي كل يوم رشمه في ال civil، قلبه زاد كرهها الفم هوني زاد تسكر، تجبد الاسلام والدين comme d'hab ممنوع عليك تفكر، هوني انانية، ناس تخمم في المصلحة الشخصية، قوة فلوس، يعشقوا العيش اليوم كيما البوس، هتف اللوز، زيد مع عيشه زوالي محتاج عمر في شكل الزوالي يجي في القوت، اليوم المتوسط مش خلط خلوط، تونسي فرحان صبع صبغة هوني فات الفوت، تونسي قلب بطل جيعان زاد شد الحيوط لين عمره يتعدى ويموت، وضع حالة شعب على اثنين زوالي احزاب والماشيين، هنا هنا عايشين، منا مخبين، حقنا في تونس وين، جبنا سفح لبسنا costume انتخابات اكبر تفليل يا سكين، تشبك تحكر في الزوالي وهو تونس خدين، تمش لي كنتي يا بهيم. Bravo, j'ai pas trouvé de mots. Bravo pour l'interprétation, bravo pour ce qu'il vient de dire. Je suis jeune, je suis certaine que الكلام هذا au moins 80% من les jeunes ils l'adoptent. ولد 15 ربي يخلص وحده. On passe maintenant à notre quatrième speaker et l'organisateur de cet événement, Monsieur Moaz Charchour. عسلامة. Franchement, c'est mon premier intervention بالطريقة هذه ويظهر لي كل درجة. لا لا، mais قلت حاجة c'est très important. والله quand j'ai été invité à parler ici, vraiment c'est une bonne opportunité pour voir d'autres façades. Franchement, on a toujours été dans des réunions où on parlait sur des sujets très trop techniques, trop politiques, voilà, trop dans le domaine éthique surtout. Mais aujourd'hui, avec cette volonté de participer avec la société civile, et hier on a eu une journée grandiose. Pour moi, ça sera vraiment très historique. خاطر البارح تجي حلت بيباننا اللي حبينا نعرفوه بعد الثورة صار البارح. تجيكم تذكروها، البارح حلت لكم بيبانها و les hackers جاو خدموا في وسط l'ATI على des équipements تاع l'ATI. والحاجة المهمة اللي صارت البارح هو رينا ان كيفاش ان العباد اللي هما نقولوا هذا احنا des hackers، يو هذايا pirater، ما عرف شنو ما عرف شنو. Franchement, ce sont des jeunes. ناس قاعدة تخدم، ناس qui sont là pour travailler. وكانت une interaction, pour moi je considère ça historique، خاطر شفت des ingénieurs de l'ATI travailler avec des hackers côte à côte. C'était comme un défi, voilà. قبل كان واحد من دار وواحد تلقاه مسكين خايف عليك ال serveur نتاع وزاره فلان، وزاره ما شنو، يبدا يرعش، عطوا ينحيوا لي شنو، وغادي يبدلوا كما كانوا قبل مسعود بن علي، كما عملوا d'ailleurs في تونسيا. هو بعد ذاك السيد شوفوا كيفاش قاعد يخدم، finalement كيف كيف ما حتى فرق، بالعكس. الفرق الوحيد هو شنو؟ انت تخدم خاطر عندك شهريه، كيما انا تو نخدم خاطر كي خدمت في مش حاجه اخرى. وهو السيد عنده قناعه في حاجه، والقناعه نتاعو يمكن هي فيها حاجه positive لكن فيها حاجه négative زاد، ما يسالش، on doit accepter négatif هذاك. حاجه لازم تفهمها ان نجموا نستغلوا القناعه نتاعو هذيك والشغل نتاعو لحاجه positive. وهذا الحق انا j'ai une expérience vraiment que je considère intéressante، وهذيك قعدت لي طول عمري، impossible ننساها. كيفاش انا قاعد في داري في الليل، صحيح جوني des appels، هاو ثم connectivité، ligne liaison مع ايطاليا طاحت، هاو ما نعرف شنو، هاو débit طايح، هاو ثم حاجه cloche. On réagit, mais يجيك un tweet من عند un jeune de 17 ans قاعد في دارو يحكي، c'est vrai، يقول لي اسمع، راهو ال site تاع banque centrale ولا ال site تاع ال ministère الفلانيه فيه des failles. وينهم l'ATI؟ وينهم l'ANSSI؟ وين الوزاره؟ وينهم الناس كلها تخدم؟ بعدين قلت لوليدي، قلت لهم شوف، هذا الراجل un jeune étudiant ولا un élève في lycée, mais il a pu trouver ces failles là. واحنا نخلصوا في les auditeurs وعندنا في ال budget نتاعنا sécurité وما نعرف شنو و national security plan و stratégie و je sais pas quoi، وفي الاخر un petit étudiant il trouve des failles pareilles في des sites très sensibles اللي هما hébergés عند l'ATI اللي هي supposée. Alors là, donc ثم حاجه cloche، المنظومه نتاعنا غلط والمنظومه اللي حطها بن علي غلط. اليوم الحاجه ال importante لازم نقولوا لازم نخدموا بعضنا. معناتها انا بالنسبه لي انا المهم، le plus important pour moi هو l'audit اللي يعمل في البلد الصغير، مش l'audit اللي يخلصوا بالملايين. كي يجي هو يعمل audit يقول كاه j'ai trouvé une faille، كيما البارح دخلوا لقاو faille صغيره في site tunisia.org.tn ولا حاجه كيما هكا، يقول لي un petit fichier ما عرفتش technique، on sait pas trop، ما نعرفش مليح الحكايه هذيا، mais ثم une petite faille صغيره، mais هذيك pour moi c'est plus important que de payer des centaines de millions ولا centaines de millions mille dinars باش يجي واحد un auditeur بالفلوس، voilà, petite cravate كيما نحيت هذا وين، ويجي يقول voilà او ثم ال faille فلانيه وخلصني كذا. هذه c'est très important à mon avis. احنا بيدنا كيف عملناها اليوم، ما نجموش نطوروا الانترنت، ما نجموش نخدموا خدمتنا correctement من غير ما نعملوا على المجتمع المدني. C'est clair, l'entreprise هذه عندها expérience، عندها عباد تخدم مليح، عندها des ingénieurs تبارك الله عليهم، mais en même temps نقصهم هال phase الثانيه اللي هي مش صعيبه. فلا هي كيما نجي انا اليوم كنت خايف فيك شويه كتفلت ودرت نقرا plus à l'aise. C'est ça ce qu'il faut, juste rassurer les، راهو والله يحبوا حتى منكم، يحبوا juste كيفكم، عباد كيفكم هما، mais juste يحبوا يحسوا رواحهم rassurés، ماهمش مكروهين. عباد خدمت على روحها، قبل كان عندهم des ordres ولا غلط، كان ثم كنا في contexte كنا مامورين. ثم عباد اللي تخبات كيما حالتي انا، حاولت ما ندخلش في les affaires ممكن يقلقوا. ثم ناس اخرين نساقوا على الاوامر وطبقوا التعليمات، ثم ناس اخرين حاولوا باش يكونوا في ال système وهم زاد عندهم تداخل مع ثم حتى. L'essentiel هم كلهم توانسه. واليوم اذا كان احنا نجمنا قدمنا انا لمتنا l'ATI كلها اللي خدم مع ولا عمل ولا ما عملش ولا تخبى ولا كذا، قلنا لهم عندنا هدف واحد، هذه entreprise il faut la sauver. Il faut la sauver pour deux raisons. La première raison هو اليوم ال trafic تاع تونس الكل 70 جيجا او 80 جيجا يتعدى على l'ATI. معناتها تصور انت بلاد كامله تمر عبر نقطه واحده. هذا احنا مش معناها نحبوا نقعدوا هكذا، اما اليوم عندنا مسؤوليه. اذا كانت مسألتي اليوم توقف الانترنت في البلاد. لكن عملنا ثوره باش نقصوا الانترنت؟ لا. لازم تقعد تخدم الانترنت، واذا كان ثم مشاكل مع ال concurrence ولا كيما يحكيو les opérateurs، واو، احنا ما عندنا حتى مشكل، نلقاو الحلول وما عندنا حتى blocage. ثاني حاجه importante هي زاد كي قلنا باش نخليو l'ATI، قلنا يلزم l'ATI تخدم للتطوير الانترنت ومع المجتمع المدني، وهذه كانت معناتها صعيبه شويه. هي كي حلينا البيبان وحكينا مع المجتمع المدني وزدنا حكينا على حاجه اخرى importante، خاطر يقولوا هم يقولوا انتم عام 404، كيفاش اليوم جيت تحكيوا على الحريه الانترنت؟ صحيح كنا نقول توانسه plutôt نعرف ايش عملنا بالضبط. ثم des équipements استعملناهم البارح، حليناهم وريناهم، ثم حتى عرفناهم شنو هما les sites اللي كانوا censurés في 2004. عندنا liste نعرفوهم les sites توا، شنو هما les sites بالضبط اللي كانوا censurés في 2004 حتى 2007. لكن les équipements هذوما خدمنا كانوا حاجه importante، ما تنجمش تعمل انترنت قبل من غير les équipements هذوما. اليوم احنا تخلصنا منهم les équipements، خليناهم في ال laboratoire نتاعنا اللي سميناه 404 Lab. Pour être clair avec la communauté, معناتها احنا on revendique pas راهو 404 مش ننساوه طول عمرنا 14 عام راهو مش شويه. La team مش تنساه ومش elle est fière de cette histoire. حتى لو كان كانوا خايف ومقتنعين هو mais هو كان تجربتنا وكان ما عندناش 404 ما كناش نجيبوهم هذوما. يعني احنا كنا معروفين بال 404 وكنا معروفين بال limites internet و RSF مش هي تكذب علينا كي حطينا انتم ال limites internet. احنا اليوم لا كانوا يسبوا فينا وكانوا يقولوا انتم القمع كذا هم بحذانا، ولا كانوا يتاكلوا فينا هم بحذانا ونحكيوا معاهم. ما تبع حتى فرق بينا وبينهم، مش هم باش يعلمونا حريه الانترنت. احنا بال expérience اللي عشناها 14 عام نكرهوهم معناتها حجم، خاطر ما يعرفوش الحجم معناتها. ثم ناس ما تعرفش الحجم aussi bien في الحكومات que في ال secteur privé. حتى جوجل بيدو فيسبوك بيدو يتعلموا منا اليوم. كي نمشيو نحكيو معاهم وقت تشوفوا في ال panel ات من بعد ان شاء الله في interactions مع ال sociétés هذوما نقريوهم. عندنا 14 عام حاجه ما نعرفش معناتها عمار 404 مين، شكون ما يعرفش التونسي عمار 404؟ والحاجه الثانيه importante زاد par rapport، هما تو يجيو يقولوا ثم امن ثم لازمنا sécurité ويلزم ال sécurité. ما تروحوش ال piège هذا، يردوا بالنا. La sécurité راهي حاجه essentielle ما نعرفش كيما تو في الملك جايبين ويشوفوا عندهم تعليماتهم عندهم، c'est normal كي خدمتهم doivent garantir la safety par rapport. Bon, la méthode تتبدل peut-être بشوي بشوي، مش في نهار وليله راه باش يولي كان يخدم بطريقه باش يخدم بطريقه. راه كيف كيف كيما ولات l'IT، كيف كيف مش كانوا قبل سنسين مركزين على حاجه باش يوليو يخدموا لكم بطريقه، mais بشوي بشوي. ال journée اللي صارت البارح c'était un pas en avant. كي نلقاو عباد الولاد l'ATI يخدموا وراهو ما قلت j'ai obligé personne à venir hier من الولاد l'ATI. Vous êtes tous invités. اللي يحب يجي مرحبا، اللي يحب يوقف في الدار، c'était un samedi en plus, n'y a pas de travail, il n'est pas obligé de venir. وجاو قعدوا نهار كامل وفرحوا بهم الضيوف نتاعهم وخدوا معاهم وحكاوا لهم وحلوا لهم البيبان الكل، ما ثم حتى حد ما دخلش البارح في البلايص الكل. نرجع نتاع الوقت يجري من هذه المرحله. هي الحاجه الثالثه اللي حبيت نحكي فيها هو par rapport la sécurité. La sécurité هي شنو هي؟ مثلا اليوم اذا كان باش نقعدوا مركزين على ال sécurité informatique رانا باش نحطوا les hackers في الحبوسات، رانا باش نرجعوا tôt ou tard اللي كان قبل. هذا تو المشكل كبير، لازمنا نقعدوا احنا صحيح c'est important la sécurité، لازم on sécurise avec la liberté. انت اليوم نعطيكم exemple صغير، لازم ندخل في détails techniques برشا، mais اليوم ساهل ياسر في الانترنت. كيف كيف الانترنت منظومه مفتوحه، هذه système ouvert ما تنجمش تبلوكي فيه حتى شيء. C'est clair، لا حتى الامريكان ما نجموش يبلوكيو اليوم، حتى اللي يقولوا الامريكان revendiquent احنا la souveraineté ولا gouvernance وما عرفت شنو، حتى ما يحبوش يقولوها، mais c'est techniquement c'est vrai que la société الكبار كلهم عند الامريكان، mais réellement ils ne peuvent pas gouverner internet. والتجربه صارت لنا وقت صارت الفيديو نتاع سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كي خرجت ما نجموش يعملوا حاجه حتى شيء. Pourtant جوجل تبعته خاطر هذيك تعمل الانترنت تعمل بطريقه مفتوحه، pas contrôlée، ما ينجم حتى حد ما ينجم يسكتها. ثاني حاجه importante زاد par rapport à ça، c'est اليوم احنا ركزنا ياسر على ال sécurité كيما قلت لك، ركزنا برشا. هو 14 عام في الانترنت همنا الوحيد هو الامن، هو ال sécurité، comme si احنا باش ندخل الانترنت باش نموت، باش تصير sécurité حاجه سبق. لا بالعكس، صحيح ثم مشاكل نفهموهم، on doit les maîtriser, mais en même temps on doit développer le contenu اللي مش قاعدين نعملوا فيه. هذاك علاش انا نرى دوركم انتم، خاطر ثم برشا مدونين فيكم دوركم كبير، خاطر ال contenu اليوم في تونس ناقصين برشا contenu، قاعدين نستعملوا في مواقع فيسبوك ونستعملوا في المواقع كلهم برا، معناتها حتى contenu لنا. وهذه مش غلطتكم انتم، غلطتنا احنا زاد، خاطر ركزنا ياسر على ال sécurité. ما ثماش موضوع ما نحكوش على ال sécurité، ما ثماش بلاصه نمشيو في الانترنت ونجبدوا على ال sécurité وال piratage وما نعرفش شنو. يا ودي باهي فاهمين هما هذوما sont des risques، ثم d'autres moyens pour combattre ça. ما ثماش مش كل شيء راهو باش يسكر ويعمل contrôle ويحط البوليسي، ثم حاجات راهو ساعات الوعي و l'éducation اهم. انا مستانسين احنا قبل حط فلتر ولا حط حاجه باش تسكر حاجه، ودي العكس باش تحكي معاه تقول له السيد راهو هذاك وكذا وباش تخسر فلوسك في عوض انت باش تخسر باش تحط des équipements ملايين ملايين، باش تحكي مع les joueurs نتاعك علمهم قول لهم المواقع الاباحيه سبب في عوض باش تحط انت des millions, des millions des équipements ولا باش يخسر عليهم، حط un petit software للصغار اللي ما يعرفوش، اللي ما يعرفش كيفاش تدخل proxy ولا ما يعرفش مازال صغير الحق معناتها ينجم ينافيكي بالزهر يلقى روحه في bien. حطوا des petits softwares على الماكينه، c'est facile à faire, c'est téléchargeable, mais en même temps l'éducation ناقصه برشا، فما الناس ما تعرفش اليوم. تلقى صرف 30 pendant 4 سنين الاخرانيين، العام الاخراني نعطيكم عام برك 2010 5 millions de dinars, 5 millions de dinars صرف على des équipements ملوحين تو في الكراج. En équipement ما نحكيش على الاخرين. 5 millions de dinars، 5 millions de dinars هذوما تسوق نجم تعمل بهم. 5 millions de dinars نحط لك logiciel في كل PC انا اليوم. و gratuitement، ما حدش، و des jeunes يحطوه كيفكم انتم، ما نستحقوا حتى حد باش يخدمها زاد وتوانسه. C'est simple، يعني ربي هذا الحل، هذا مش حل اخر. والحمد لله ربي معناتها خذينا قرار وقتها باش بعدنا عن المشكله هذيك. تريد direction بعد ولا؟ Vas-y. C'est moi une question اللي طرحت برشا مرات، هي comment on pourra développer un contenu في ال local ونخليو la bande passante et la consommation de la bande passante في تونس وما عادش نخرجوا برشا لبرا. نجبد شويه لكن بعد j'ai dévié l'intervention. En fait, l'idée c'est quoi؟ قلت بكري on a préservé ATI. Préservé ATI pour deux raisons. كما قلت الاولانيه، c'est que tout le trafic qui passe. معناتها ما عندناش، عندنا مسؤوليه باش ال trafic ما يبعدش، ما يتوقفش انترنت في البلاد. ثاني حاجه importante هو احنا on joue le rôle d'un point d'exchange point, un point d'échange internet. Un point d'échange internet هذا l'IXP معروف، Internet Exchange Point، هو اللي يخلي ال trafic يقعد في البلاد. اليوم كي تعمل انت، قبل كان عندك un seul point، donc c'est bon، الكل يتعدى على l'ATI و l'ATI elle garde le trafic national. كي احنا اليوم نحبوا نعملوا des liens كيما عملت Orange توا وحدها، و Tunisiana هاي جايه avec ال câble نتاعها و Orange و Tunisie Télécom، ونعاود نجموا ندخلوا عباد اخرين معنا في ال marché، شو باش يصير؟ واللي انت باش تبعث mail اليوم من سوسه ولا من تونس ولا من اي بلاصه، باش تبعث على opérateur معين يمشي لايطاليا ويرجع. هذا le rôle de l'ATI، le rôle de l'IXP اللي عملناه اللي هو TunXP. وحاجه اخرى مهمه، تو احنا نحكيو على تونس، هذا يتعمل، mais ثم بلدان بحذانا، ثم الجزائر، ثم ليبيا. وهذا ثم عندنا احنا مشروع ان شاء الله يتلانسا prochainement، on aura la première connectivité مع الجزائر. اليوم مش معقول الجزائر عندنا معاها حدود وعندنا معاها infrastructure de fibre وكل شيء، وال mail ولا حتى ال site web بتاع الجزائر ندخل له à travers فرنسا. هذا استعمار. انت قاعد تخلص باش تدخل ال mail، ال site web بتاع الجزائر، انت قاعد تخلص الفلوس en devise. Tunisie Télécom elle paye la bande passante en devise. والناس مش فاهمه ان بيحط ال site web بتاعه لبرا. هو c'est vrai قبل كان خايف من حاجه وخايف ما عرفش شنو ما عرفش شنو ما عرفش شنو. اليوم ما ثم حتى شيء. تاخذ ال nom de domaine بتاعك ما يرجع لك حتى حد. تاخذ ال site web بتاعك، صحيح فما des offres ناقصين، mais ثما beaucoup de fournisseurs قاعدين يتواجدوا في تونس صغار وقاعدين يخدموا باش يطيحوا في ال tarif ويولي عندك qualité باهيه. Donc le but شنو؟ C'est de préserver le contenu, c'est de préserver معناتها à travers l'IXP et faciliter l'accès à l'IXP. قبل يقول لك انت تكونكت مع l'ATI، انا connecté à travers Topnet. ما فرق. يقول لك l'ATI منك ال bande passante كيما l'hôtel اليوم connecté طول على ال bande passante internationale. عندك privilège انقص واحد. مع l'IXP ما ثماش فرق، l'IXP تحطه la petite société كيما Tunisie Télécom، تحطهم في نفس ال plateforme وتحط بلاصه. Ça, c'est vraiment l'Internet elle est basée sur un modèle qui est horizontal. مش hiérarchique كما كنا عاملينه قبل. كانت ATI، بعد تدخل FSI، بعد Tunisie Télécom، وعندك Tunisie Télécom الفوق زاد في l'international. معناتها عندك quatre couches تتعدى منهم انت باش تمشي للانترنت. مع l'IXP من ال FSI يخرج طول على l'IXP باش يقع عنده ال câble international في وسط فرد بلاصه. En termes techniques معناتها on élimine plusieurs étages. وهذا علاش احنا توا حتى pour améliorer le contenu، ما تنجمش تطور le contenu معناتها sans une bonne infrastructure، زاد un bon modèle de connectivité. كان عندنا bonne infrastructure وما عندناش bon modèle de connectivité. خاطر تعرف انت حتى باش تاخذ انترنت تمشي ل Tunisie Télécom اعطيني كذا، وامشي بعد FSI عمل لي كذا، وبعد تمشي ل FSI باش تمشي تشوف ال serveur نتاعك، site web باش تكلفك، تمشي تاخذ adresse IP fixe، يقول لك اعمل لي adresse IP fixe، تمشي تاخذها تخلص 120 دينار. نقول لك قداش l'adresse IP l'ATI؟ عليه نعطيو فيهم بلاش، يفكر فيهم 120 دينار على كل pérennité. ال plan d'accès، ال plan d'adressage نتاعنا ما فيش 30% utilisé. هيك l'adresse اللي ياخذوه. C'est pas grave. اي je sais، malheureusement مش هكا برك، عندنا IPv6 ما يخدم تونس حتى ب 2016. Les modèles ماهمش لا، ثم كل نمشي كان يحب تعمل V6 يعملوا الله، فهمت؟ ثم beaucoup de un modèle de connectivité qui est Par rapport au changement de la loi pour les hébergements des sites web، مثلا واحد يحب يبرج ال site web عنده في الدار، ما يحبش يتعرض، il y a plus de soucis. Oui, نتكلم شويه. شوف، réglementairement parlant ما عادش. En termes de loi ما فما. هذا ما حدش اعمل في بالي. قبل علاش هو قبل؟ خاطر قبل نعرف معناها c'était strict. ثم décret، ثم arrêté تاع 97، باش نجاوبك انا نعرف. ثم décret و arrêté تاع 97، هذو هما كان الانترنت كلها basé عليهم. عملهم من علي في وقت كانوا باهيين، مش علاش خايبين، مش كانوا في وقتهم كانوا vraiment innovants، خاطر ما كانوش قبل الناس مثلا ما نحكيوش على لا تليفون، وقتها الناس ما تاخذش انترنت. دخل عملنا ال code هذاك، c'est très innovant en 97. الموديل تاع الانترنت هذاك تاع 97 عطى responsabilité لل APC ولا TI comme régulateur، هي البوليس. علاش احنا قعدنا عملنا 404 grâce à cause de ça. Et en même temps l'APC عندها مسؤوليه نتاع ال contenu، ما تحط حتى شيء في عند l'APC الا ما يعرف المحتوى نتاعو شنو هو وفين وكذا كذا، ياخذ accord مع l'APC. Sauf que les deux décrets ولا les deux lois اليوم مازالوا، اليوم يتحاسب فيه انسان، معناها انا كان en tant qu'hébergeur. لا، مش ما عادش مازال، هذيك هي الحاجه الغلطه مش فاهمينها. لا، هو اليوم ما عادش les décrets ولا les هذوك sont caducs. D'accord. Sont caducs، معناتها caducs مش من اليوم، caducs من 2001. D'accord. حاجه اخرى، le développement اليوم نتاع le contenu tunisien، انا ما نجمش ن développer un contenu و le coût نتاع l'hébergement مازال عالي برشا. اي، je sais، هذا c'est aussi un des problèmes، c'est le problème de connectivité. معناها نشري un nom de domaine العام باش تكلفني ب 40 دينار، وزيد pour héberger mon propre serveur ça va coûter énormément. شوف، nom de domaine ça dépasse pas les 25 dinars par an. C'est pas le cas de tous les opérateurs. اي، عاد انت مشي على concurrence، عندك 15 bureaux d'enregistrement ولا 10 ولا 13، انا موجودين في 36، يمشي تحب عليه يختار واحد ارخص واحد. اما تكون يدور يبيع ب 15 دينار، يدور ثم واحد ولا ثم هكا 15 دينار، معناتها تحب تعمل nom domaine انت، شنو الفرق هو بيناتهم؟ C'est que انت اذا كنت تحب ال nom domaine تاعك يقعد مع société اللي هي stable financièrement، امورها واضحه وعندها سكرتيره وعندها. اذا كنت تحب تمشي société اللي هي sociale مع les hackers، نشجعك تمشي لهذوك. نقول لك الحق، حتى c'est nom domaine، شنو هي nom domaine؟ ناخذ بالانترنت، ما نسحبش حتى نمشي société. حاجه اخرى par rapport l'hébergement، معناها سي معاذ، مازال اليوم معناها si on va développer un contenu تونسي. Pour l'hébergement, je reviens pour l'hébergement. L'hébergement alors c'est l'hébergement اليوم اول حاجه نعمل point d'échange. Point d'échange تعمل هو يلزم les acteurs نتاع l'hébergement هذوما الصغار ils se connectent directement على point d'échange. اليوم ما نعرفش انا، je peux citer trois sociétés. Une société qui héberge le contenu اليوم لازمها directement connectée على l'IXP avec كيما يكونكتي Tunisie Télécom، كيما يكونكتي société هذيك، مش فرق. تحب تطور l'hébergement، ما فماش حل كان تطور le point d'échange نتاعك. C'est la connectivité، le modèle de connectivité لازم يتبدل. هذه حاجه. ثالث حاجه، il faut que la concurrence في ال domaine hébergement. اليوم il y a beaucoup de sociétés كانوا خايفين قبل، كل كان باش نعمل hébergement، je serai un service internet، un fournisseur service internet. Fournisseur service internet، لازم نرجع لل décret ولا l'arrêté تاع 97، donc caduc ما يخدموش، donc لازم نمشي ناخذ رخصه. Alors un hébergeur c'est pas un fournisseur service internet par définition، مش تما برك البر تحب انت حتى بالقانون التونسي اليوم. امشي اليوم Minax، نعطيك exemple تاع Minax باش نجيب عباد. انا جبت Minax خاطر on a eu un partenariat معاه récemment et on a travaillé avec eux، ils sont très bien. اليوم un data center comme Minax qui se connecte directement à le point d'échange et il offre l'hébergement avec des tarifs qui n'ont rien à voir avec les tarifs نتاع les autres. خاطر المشكل الاخرين هما يخدموا على l'accès اكثر من l'hébergement. ان شاء الله تتطور الامور وتتبدل. عندي question اخرى، نعرفش كده حكيت شويه على القانون في تونس. تو hébergeur في تونس تجيهم une requête من عند justice، تقول له راه ال contenu هذا apporte معناها واحد atteinte ou trouble l'ordre public. شنو ال réaction تاع l'hébergeur؟ تاع شكون؟ L'hébergeur. نقولوا supposons اللي هو hébergeur تونسي ونحن نحبوا نشجعوا l'hébergement تاع ال contenu في تونس. Il y a un vide juridique par rapport au contenu في تونس. Ça c'est clair. اما ال décret ولا l'arrêté هذوك 97 caduc من 2001، خاطر خرج ال code ال télécom قالهم، خاطر هما ils sont كي خرجوا ال décret ولا l'arrêté تاع 97 خرجوا basé على ال code ال télécommunications تاع 1977 اللي هو يتبدل في 2001، donc يتنحى النصوص الكل، خاطر ثم une disposition du juriste تاعهم هذه tous les textes d'application، les décrets ولا l'arrêté اللي هما basés على الكود القديم يكري، c'est évident باش تعاود. ما حبيناش نعاودوهم قبل pour des raisons politiques واكثر اللي الحجم المغول de l'ATI. D'ailleurs, l'ATI, elle souffre de ça aujourd'hui. L'ATI, aujourd'hui, n'a pas de statut légal. ما عندهاش un rôle défini dans la réglementation. شنو ال rôle نتاعي؟ حتى je fais ce que je veux، من غدوه مش كبير اي واحد. هذاك هو ال risque اللي ممكن. ثاني حاجه، نرجع لل remarque هذه، ما ثمش حتى réglementation على ال contenu، حتى شيء، à part des lois اللي موجودين على les contenus offline تاع اي ميديا، تاع اي presse، تاع اي حاجه، معناتها طبق القانون تاع الصحافه. Sauf que Internet, c'est pas un média. Voilà. نحن اليوم قاعدين ال mentalité تاع الميديا، تاع كل شيء، هم قاعدين في par analogie كل شيء. معناتها انت اليوم عندك un contenu خرج في جريدة ولا خرج في واحد، donc يقولوا لازم تحجب، تجبد الجريده. الانترنت ما يجري. هي لازم تفهم. في قانون الصحافة معناها غلط، السيد اللي باش ينشر suppression. لا لا، معناها حتى juridiquement يتحمل مسؤوليه. يتحمل مسؤوليه. على خاطر هو الناشر نتاع المحتوى هذاك. ال maison d'édition تتحاسب على اي، في الانترنت ما ثماش، ما تجيش في الانترنت، ما تجيش. معناتها هذه حبيت نقول ما ثماش responsabilité على ال contenu aujourd'hui، وكان ثم حتى responsabilité، قاعدين تو قاعدين نحاولوا باش يوقفوها، خاطر ال code فيها معناها حتى شيء. Réglementairement parlant في تونس، برا ثم مريم تحكي اكثر surtout على ال privacy، خاطر عندنا حاجات لازم تصير معناتها par rapport aux données personnelles. تشوفوا معناتها le débat sera très riche ici par rapport à ça. اليوم les contenus في تونس عندنا un vide juridique important. Donc واحنا قاعدين اليوم المشاكل الكل جاية من notamment من ال vide juridique، من la réglementation اللي هي ne devrait pas s'appliquer sur internet. يجي قاعد يقول لك احذف المحتوى هذا على الانترنت باش تحذف. Mais c'est en train de s'appliquer quand même. Mais هو اللي يجي يخرج لك l'ordre هو. ما عندوش وسائل ترفيه. وبدل وفي تونس معناها on peut considérer un truc publié sur Facebook comme étant à causer un trouble à l'ordre public كما في ال cas تاع جابر. C'est ça. Je reviens à ça. Oui, c'est vrai. مش كان هو برك، هو ثم حتى الهاكر حتى في الحبس، ما نعرفش، حتى القانون تاع 91 اللي تدخل انت على système مش ملكك صحيح تحط في الحبس. Système informatique مش ملكك حط في الحبس. معناتها امبارح انا جبتهم كلهم في الحبس، مش كيف اليوم ولا دخلت ولا حاجة مش بتاعتهم. اي خاطر ما حبيتش نقلق برشا. Non, mais il y a un vide juridique. Il y a vraiment beaucoup de choses à faire. Il faut un peu de patience. Il faut travailler ensemble. أول حاجة ما نجمش تجيونا وتحطونا في صفحة ولا ونطبقوا في القوانين. احنا بيدنا رانا on a beaucoup de difficultés à avancer. راهو القضايا اللي تجينا، راهو les ordres judiciaires اللي يجيونا قاعدين نتعاملوا معاهم prudemment. عندك un vide و même temps لازم تتعاون القضاء التونسي، حتى هو اللي يحب يخدم خدمته ويحب يستفيد، و même temps عندك un vide juridique كبير. Sur la question du contenu. Marie Marzouki, c'est une Tunisienne qui travaille en France au CNRS, c'est une chercheuse. Marie. Elle est venue pour la conférence, c'est une Tunisienne. Elle habite en France. Une des tweeteuses les plus influentes sur Twitter. Aucun rapport avec qui vous savez. Sur la question des contenus, parce que depuis 15 ans, on a cette expérience en France et en Europe, il y a deux choses à considérer. Premièrement, le contenu lui-même. Est-ce qu'il cause un trouble à l'ordre public? Est-ce que c'est une diffamation, etc. Et la règle, vous y compris reconnue par le rapport de Franck Larue à l'ONU, la règle veut que ce qui est illégal hors ligne est illégal en ligne également. Ça, c'est une chose. La deuxième chose, parce que tu as dit Internet n'est pas un média. La deuxième chose, c'est comment traiter de la responsabilité. Internet n'est pas un média parce que justement, on n'a pas la responsabilité en cascade. Ou un journaliste dans un vrai journal, son article n'est pas publié sans qu'il soit revu par un certain nombre. Je suis très sensible à la question de la privacy, là, donc, et du droit à l'image. Il faudra en discuter aussi. Il n'y a pas ce système de responsabilité en cascade. Donc ce qui va arriver, s'il y a une loi qui est en discussion en Tunisie, ce à quoi il faut faire très attention, c'est qu'on va dire, bon d'accord, c'est l'auteur qui est responsable, mais l'hébergeur va avoir aussi une responsabilité. Laquelle? Qui est dans le droit européen maintenant, et c'est très mauvais, c'est très dangereux. La responsabilité de l'hébergeur sera d'agir. pour faire cesser l'infraction et d'agir tout seul. C'est-à-dire s'il a une armée de juristes, il va leur poser la question. Si c'est un petit hébergeur, il va décider tout seul. Et ça, c'est un énorme problème parce que ça va directement vers ce qu'on appelle la censure privée. C'est l'hébergeur qui va décider. Et qu'est-ce qu'il va décider? Il ne va pas décider si c'est vraiment illégal ou pas. Il va décider est-ce que je censure ou pas. Est-ce que je censure ou pas? Parce que si je ne censure pas, je risque d'avoir des gros problèmes, moi, et pas l'auteur. Donc il faut faire très attention à cette question-là. Un dernier point, sur les réseaux sociaux, il faut toujours les distinguer d'Internet, des sites web, etc. Il y a des jurisprudences en Europe actuellement qui disent que une page Facebook, par exemple, même si elle est ouverte à tout le monde et pas seulement réservée à certains amis, etc., on ne peut pas, et des sociologues l'ont montré, on ne peut pas considérer ça comme un site web complètement public parce que ça reste de la conversation privée dans un contexte semi-privé, etc., etc. Même, il y a des émissions, je vois que Emna Benjama, elle fait toujours, chaque jour, elle nous demande quel est le hashtag du jour, etc. Et elle cite des hashtags à la radio. Bon, je comprends ce qu'elle veut faire et rendre public et attirer l'attention sur certaines histoires qui se sont passées. Mais on ne sort pas un tweet de son contexte. Dans le contexte d'une conversation, on ne lui donne pas une publicité beaucoup plus grande par la radio, ou par la télé ou par un journal. Le tweet doit rester sur Twitter parce que c'est dans le cadre d'une conversation. Et donc, si on reste dans ce cadre-là, à ce moment-là, on ne peut pas dire que c'est complètement public et on ne peut pas le traiter comme un média ou comme un site web public. Juste pour citer un exemple qui sert important, que je considère important en fait. On a eu une affaire d'un site web hébergé en Tunisie qui fait la diffamation à 100%. Voilà, on le sait, on a été très connu par ça. Et j'ai ordre judiciaire, il y avait, bon, heureusement qu'il n'est pas hébergé à Latilly d'ailleurs, mais bon, il y a un ordre judiciaire, on a le fournisseur concerné. La réaction du fournisseur qui m'accorde Mariam, c'est de supprimer le site, tout de suite. Je trouve une conséquence. نحى site من تونس مشى لبرا، نحى contenu من فرنسا، supposons نحكي لك، يتحط على فيسبوك وتويتر، انت قلت لفمك توا فيسبوك وتويتر sont pas des sites web qu'il faut traiter séparément. Donc réellement, pourquoi perdre tout ce temps-là? Parce qu'il faut quand même réprimer la diffamation. Oui. On le sait tous que la diffamation est utilisée comme une arme, oui, mais par un certain nombre d'admins ici. Mon point de vue, c'est de dire, c'est que réprimer la diffamation en supprimant le contenu ou en bloquant le contenu, c'est pas une solution. خاطر رجعت لنا بعد القضيه، علاش انا نقول لك؟ خاطر رجعت لنا القضيه وقعدت معايا عام كامل، كرهتها. قعدت كرهتها، وين تجي ال contenu هذايا ينقلني من بلاصه لبلاصه لبلاصه. Je sais que c'est diffamation, mais ça me fait perdre beaucoup de temps. Est-ce que c'est mon métier نكون نمشي نقول اليوم وين نتحول ال contenu اليوم؟ Les gens ils n'ont rien à faire. Est-ce qu'on est payé pour faire ça aussi? Il faut réclamer le paiement du temps de travail et des serveurs et des logiciels, non, moi je te dis, la simple solution, franchement, voilà, je conseille tous les juristes aujourd'hui et les juges de faire ça. Et même les gens qui sont touchés par la diffamation. Ignorant un peu les contenus diffamatoires. Simple. Ignorant. Oublie-le. Merci beaucoup. Merci Simaz pour ce débat. البارح نحكي على 404 Lab. Ce qui m'a touché, c'est que le mec qui a interrogé Slim Amamou, ils ont finalement eu une petite discussion. وفي الاخر ولاو صحاب apparemment ما عادش des ennemis. Donc c'est de ça qu'on a besoin في تونس. Donc توا ناخذ une petite pause musicale avec Big M qui يطلع يعمل لنا شويه prestation rap. سلام، لاباس؟ بركة لاباس؟ أربعة بركة لاباس؟ باهي. أنا اسمي محمد، نعمل راب بالطبيعة، ساعات نعمل slide. نحب نحكي شوية على حكاية ال quinze، خاطر ما عادش مشكلة ال quinze بركة ولا مشكلة اي واحد فينا. تو امريكا شدوا يعني ولات مشكلة تاع quinze وعاملين حبس، وكما قال صاحبنا جوك 6 شهور على خاطر التربريب وعامين على خاطر سب بوليس، والبارح ضربوا صاحبنا. يعني غدوه باش يضربوني انا وغدوه يضربوا واحد فيكم انتم. هذه حاجة logique على الاخر. علاه نحن نقعدوا نستنوا كل مرة يضرب واحد فينا باش نحن نعملوا حكاية؟ Normalement يعني شوفوا حل. هذاك 15 وانا 15 وانت 15 وواحد فينا هذول تسمى 15، قضية واحده. OK، وما نحبش نحكي برشا نحكي خاطر ما نجمش نحكي، كاين عندي لغة نحكي بها تتفهم مش ما تتفهمش، اما لغة خاصة شويه. OK، حط موزيكا ولا كيف؟ حط موزيكا. OK، عايز حط انا موزيكا ولا ان شاء الله يعجبكم وتفهموا واش باش نقول. Ah, ouais. يلا. All right. مش موزيكا باش نغني ولا موزيكا؟ ال underground يبقى underground زي يا مع اني مش عايش just freedom كوبر système اسلوب ترجع لك وكار عمارة حرية محتومة على الانترنت في كل دار. في مسار شي ما تبدل، مازال المخ في بلادنا كان القمع موجودة حتى هما فاتنا شي مازال نحن كلهم بلوبري ورد اللي يجبد بغاف ال système عليه كارد قصدي فوق ما من يحيى وزهير كان anti système على البلاد ديما غاير حرية ها مخالفة بال proxy في l'adresse IP انبوكسي. عشت البارح، البارح هو اليوم واليوم هو البارح، حساب الفصل شعب وراها السارح، زيد احنا شوف راهو صفر فيه المالح، نضحك بالصوت كي نحل تلفزيون مسرحية الزعيمة تعاود autrement. الفصل السابع ولا اليوم 14 مادام التأسيسي équipe يحكم فيها باباس. أقت المؤقت عطاك بياس، أقت المؤقت عطاك الوقت صدام. Donc انا غالب باش تتعبوا ما كنتش تسمعوا الكلام، انا نحبكم تسمعوا الكلام. ايوه شوف انا حفظوا bien. عشت البارح، البارح هو اليوم، اليوم هو البارح. احزاب البص الشعب وراها السارح، زيد احفظ الشكر تراب وصب فيه المالح. نضحك بالصوت كي نحلم تلفزيون، مسرحية الزعيمة تتعاود autrement. فصل السابع ولا اليوم 14 مادام تأسيسي équipe يحكم فيها باباس. أقت يا المؤقت أعطاك الوقت، صبرنا الشعب بكلمة زيد أعطيني وقت. زوال ميت بالشر وانت اليوم جميع لقت، أعطيك تسقط راسك والفتنة بينا تبقت. من الممنوع للحرام شعب تخلق سياسة الفتنة والتعتيم تربح بها الوقت. شعب شلقنا دق تخلق عطاها الكوفي تبقنا عباد ما تستحق. لازمها باص اليوم ما تتشنق. صارت الثورة حسيناها ما تعنيناش، رئيس يجي نظام مؤقت كي بيحكي بلاش، نحي فلوس الشعب عبي بها جملة 11. كي تواكي فيكم ضربة صدقني ما راتيهاش. جيبوا الثور ركبوا على الثورة، اعتصامات تقتل بالضحك تحكي على العورة. ظهر البنية زيد هيج اللحية، وجدي غنيم يحكي على الدنيا الأخرى. حبوا خلافة تونسي. يا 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 بلاد فينا الريحة ديما هز الروبه، بلاد سرقنا في ساعة عمر راني مزروبه، ديما الناس ولا تعافس في بعضها، نحل السيدي شدت حزب النهضة، تعيش تصلي تبني تعلي تموت تخلي دايم ربي، هذايا كلام خارج من القلب مش كلام المتنبي، زوالي مظلوم المرمد يعلم به، كان ربي اي قلب معبي هاي، كان نعيش في الازمات، تسمع كلام اللي حي واخبار اللي ماتت وفاتت، الدنيا يبقى فيها كان كلام، راقد عين بعينه تخمم في الاحلام اوهامه. عايشين فيها نهار وليلة، الفقر اللي معاشرنا والعمر مازال طويلة، عايشين بالمكتب هنا ربي عايش ديما tranquille، ما عندي ما نخبي ماله، نجيب الكار شغل وتيري على البوليس، mentalité تتبدل وزيد ركبنا بليس، مش لغة ترب السياسة دي لغة المنفيكان، الشيطان تحكيو عليه، انا اللي معلمو الكلام مش فلام، اسال الشرطة على مهود، كي يدخل لحوم نتعذب اكثر من اليهود، كالعصفور فوق العودة، رسمتهم كرتوشه فريتهم كيما ندخلوا البشوشه نبقاو حنوشه. لا لا باريتكم رجال، باريتكم رجال كان كي ندخلوا البشوشه. اي صحيح فوق ايوا مان ديما نعاود نقول الحكاية هذيا. فاهم شيء خويا وماني فاهم والو، درجة درجة العبد اليوم كنتو سلبوها له، قيمة الحاجة تزيد قريب ذهب ولا حديد، ساليتو في نهار جديد ينسى بيع حوالو، ما فاهم شيء منا ولا منكم، شكون احنا شكون انتم، كنا ولاد 19 زكوا طلعوا فاكم، هزوا كلامكم، نقصوا فلاكم، ارجع لاصلكم هوني الاسلام بوانكم، ما فاهم شيء، عباد كي تشوف الفلوس تبقى اقرب الناس تعفس، اصله فصله ينسى، يقلب فيستا، يعمر ليسا، شكون يخون، ورقة ستيلو احمر كفلو يحمل شيء ما يدور، ما فاهم شيء، المسموم داخل البلاد، الغني يعيش والزوالي يخسر ولاد، عمو فسمه خاطر نكمي، هذا قسمي، حتى العالي فوق حبسي، قلت لك ما فاهم شيء، عز اصحابك خطفوا منا، عكالة ورقة سنة نغيب على ظهره حنشة ترقى، يهين الحق وميتو تطير من البلاد، شنيا فاد ولا الحديد روحوا يلقى، fuck police وديما نقولها fuck police يا man. يا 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 شبيك تخرف ما تدخلش رانا ساكتين، فيك ولا بلاش في البلاد رانا عايشين، باين فيك توحشت الصبة والطلوار، كبش في الكرسي ولحمك مازال بالكعلة، طال الانتظار جا وقت الحساب، وقت الرحمة وفاء، وزيد سكرنا الباب انقلاب، اي مش من جهة أمنية، من شعب ناقم صادم بطريقة عصبية، كان على الدستور أنت تكتب وانا نفسخ، اخبار على الأوراق أنت تنظف وانا نمسخ، تنظف في أفعالك ثماش ما يصدقوك، نرجعوا للجاهلية، نبيعك في السوق، ندموك تذلوك، من البلاد تقطع، تندم تتغصر فينا قاعد تتشفع، شعب مصربع يحكم فينا كان الخالق، اشترى مدفونة واشترى للغربة حارق. جات عندنا موزيكا عملنا حاجة أكثر من هكا. كان جات فما beat. Merci. Merci. Merci d'avoir assisté à la conférence. Merci d'avoir posé des questions, d'avoir partagé des idées. Bon, c'était notre première expérience Ville Express. Ah oui, c'est vrai. Donc, ça va. J'invite M. Ziad Blamar de venir partager avec nous son expérience. Bravo, Ziad. Merci. عسلامة، اسمي زياد بن عمر. Je suis un universitaire, نقري في faculté des lettres et sciences humaines de Sousse. اختصاصي مسرح ادب انجليزي، ولكن اليوم مش باش نقدم نفسي en tant qu'universitaire، باش نقدم نفسي en tant que citoyen tunisien. باش نحكي على l'expérience نتاعي نتاع الانترنت، باش نحكي على الحوايج اللي قاعد نعمل فيها. J'aimerais bien معناتها soulever معناتها حاجه اللي عندها rapport بال la liberté d'expression, quelques problèmes ou citer quelques cas اللي هما très importants pour essayer d'être plus efficace في ال façon نتاعنا في ال combat vers la dignité et vers la liberté. خرجت نقرا، قريت في فرنسا وفي انجلترا. وقت اللي مشيت لفرنسا، c'était en 94. En 94, pratiquement انترنت معناتها مش موجوده معناتها بشكل كبير في فرنسا، مش واصله للجامعه التونسيه، للجامعه الفرنسويه. Ils ont décidé عام 94 يحكيو، قالوا فرنسا متخلفه في الانترنت par rapport aux autres pays كيما انجلترا وكيما المانيا، وما نحكيوش على امريكا. في عام معناتها هجوم كبير استعمال الانترنت، في عام معناتها الكليات كلها ولات équipées بالانترنت، l'accès les postes internet معناتها. وهذيك كيفاش بدات التجربه نتاعي على الانترنت. بديت juste معناتها un simple utilisateur، عملت ال compte email نتاعي، كنت مغروم برشا. J'ai essayé de créer mon propre site web à l'époque, Tripod et tout ça. معناتها الامور بدات، معناتها نروح لتونس في les vacances ونشوف انه فما برشا امور بدات تتبدل في تونس. En 98 نتفكر وقتها بدات معناتها ال mouvement تاع jeunesse على الانترنت في تونس مع تكريز. وقت اللي شفت معناتها تكريز en 98، معناها vraiment j'étais fasciné, parce que تكريز قبل راهو تختلف على تو. ال contenu معناتها c'était un contenu très osé، اللغه لغه ولاد الشارع، mais vraiment معناتها هبلوا ال gouvernement tunisien بشكل كبير معناتها. من وقتها وليت الانترنت ندخل في les forums de discussion اللي فيهم برشا توانسه برا، واللي كانوا ينقدوا برشا في ال système تاع بن علي وكانوا يتبعوا فينا معناتها. Bon, je prétends pas être un Che Guevara، خاطر ديما معناتها les posts ديما anonymes، ما نقولش معناتها، mais كنا ندخلوا، كنا نحكيو على راينا، كنا نحكيو على liberté d'expression، وكانوا يبعثوا لنا في des étudiants معناتها بوليسيه يتبعوا فينا والى اخره. من بعد روحت لتونس، دخلت للجامعه التونسيه avec beaucoup d'espoir et j'ai commencé à voir une réalité اللي معناتها الواقع نتاع تونس بدا يضرب فيا. ما حسيتش روحي. Bon, دخلت، j'étais un militant syndicaliste au sein de la structure classique، الجامعه العامه التعليم العالي تابعه للاتحاد العام التونسي للشغل. J'ai milité au sein de ce syndicat, mais surtout بعد ال grève نتاع 2005 حسيت انه ما لقيتش روحي في ال structure. Structure فيها برشا bureaucratie، structure معناتها وصلت بديت نوصل vision انه في تونس تقولش علينا في échiquier، كل واحد واخد حاجه. الناس اللي قاعده في ال pouvoir والناس اللي قاعده في ال contre-pouvoir, en fin de compte هما يعملوا في ال maintien تاع même système, chacun sa façon, c'est ma vision. دخلت وضربت معاهم، وبعد j'ai معناتها j'ai réalisé اني ما la structure au sens classique ماشي هي اللي باش توصلنا للبلاد. Donc bon, ما عنديش choix اخر، قعدت معناتها في structure هذيك، وقعدت معناتها j'essaie à ma façon de contribuer. كيما قلت لكم راني ماشي نقدم في نفسي على اني تشي كيفارا، mais bon, au moins les combats اللي كانت في الجامعه التونسيه معناتها دخلت فيها. من بعد دخولي للفيسبوك، معناتها ما كنتش نحب ندخل فيسبوك خاطر كنت نعتبره moyen نتاع انه يتعرف على حياتك الشخصيه وكل شيء. عندي un collègue américain هو اللي عمل ال compte فيسبوك تاعي، ال compte فيسبوك نتاعي اللي توا ما عملتوش يعني معناتها عملوا mon collègue. بديت ندخل بشويه بشويه mouvement ras-le-bol, protestation. جات عمار 404، كيما برشا ناس معناتها دخلنا مع عمار 404، on a soutenu le mouvement وحاولنا ان نكتبوا لحد. وقعدنا هكاك معناتها rythme قعد هكاك لحد معناتها جات ال période نتاع وقت اللي بوعزيزي حرق روحه. معناتها vraiment وقت اللي بوعزيزي حرق روحه personnellement حسيت انه معناها ras-le-bol total، وبديت معناتها من نهار نحكي الى حد انه جاء فما un événement في الكلية نتاعي، كليه الاداب والعلوم الانسانية بسوسه، ما نعرفش كان تفكروش، صارت عركة كبيرة ما بين البوليسيه و les étudiants والاساتذه. دخلوا البوليسيه ضربوا الطلبة، ضربوا الاساتذة، كسروا ال faculté، و c'était معناتها déclic بالنسبة لي، c'était un déclic. وعركه كبيرة زاده كانت مع les anciens syndicalistes، خاطر ils ont essayé d'une façon ou d'une autre de temporiser، وسنة جامعية وطلبه عايشين والى اخره. وقتها j'ai compris انه encore plus une fois انه راهو militer au sein des structures classiques peut-être يعطيناش حوايج، اما c'est pas la solution. حسيت روحي impuissant، j'ai essayé de faire quelque chose. Bon، خرجت في الشارع كما خرجت الناس الكل، mais اللي عملته هو j'ai créé un compte privé، كتبت un mail avec les vidéos، بعثته les tous parlementaires نتاع اوروبا. D'ailleurs ال mail نسيتو ال mot de passe. بعثت les parlementaires نتاع اوروبا، فرنسا غيره غيره، بتصور كل شيء، قلت لهم راهو vous êtes انتوما aussi responsables que la dictature بالسكات نتاعكم حاجة كيما هكا. ومن بعد معناتها كيما برشا ناس كنت نقول بن علي مشى، الامور باش تتبدل وسيي توا ومعناتها وغدوه باش نصبح نخدم. من بعد ما on a commencé à voir que les choses ne sont pas aussi faciles que ça، خاصة في القلم نتاعي، خاطر bon je suis كيما برشا عباد intéressé ب les questions تاع la liberté d'expression و dignité، ولكن حبيت اني au moins نشد في حاجة اللي نعرفها اكثر من غيرها، اللي هي l'université tunisienne، على خاطر نعتقد انه فما مشكلة كبيرة اليوم في تونس، انه الناس الكل قاعدة تحكي على كل شيء، على المجلس التاسيسي، على ال politique، ونسيت j'y crois vraiment انه اهم مشكل ولا من المشاكل الكبيرة اللي تعاني منها تونس هو معناتها التعليم بصفة عامة والتعليم العالي بصفة خاصة. الناس الكل نسيت انه ال système تاع بن علي ما قعد وما قواه الا اذا كان خاطر هزوه les universitaires. Les universitaires en fait ont contribué انه ال système بن علي يبقى ويبقى بقوه. Les universitaires معناتها خاطر هما ils sont sophistiqués، عندهم معناتها plusieurs façons في الكلام وكل شيء. Donc ال structure au sein de l'université tunisienne قاعدة تخدم بنفس الطريقه، نفس العباد اللي كانوا قبل هما نفس العباد اللي موجودين توا. ومعناتها donc on a commencé à s'attaquer à ces problèmes-là à travers le problème de la démocratisation de l'université tunisienne، وكي العادة structure classique qui nous a lâchés. هذاك علاش معناتها خاطر معناتها je suis pas seulement activiste على انترنت ولا حاجه. Donc on a créé notre syndicat indépendant pour les universitaires اللي الناس الكل توا قاعدة هبط علينا. Je suis un des fondateurs de ce syndicat, je suis le coordinateur général. وقت اللي مشينا باش نحكيو على المشاكل تاع الجامعة التونسيه، je suis pas là pour parler de l'université tunisienne، كيما قلت لكم راهو اذا كان ما نجموش نعملوا ديمقراطية في l'université راهو صعيب ان نعملوها في البلاد. مشينا les médias، حاولنا باش ندخلوا les médias. Et ben, ce que j'ai découvert، وهذاك علاش يجيني liberté d'expression، ce que j'ai découvert في les médias، انك انت si tu ne fais pas partie d'un circuit ولا d'une structure، اذا كان حتى même si tu fais partie de l'opposition، ما عندكش حتى possibilité. Donc la seule solution قعدت l'alternative media. Et c'est comme ça que عندي خاطر كتابات من قبل، بديت نبعث النواة. Je suis معناتها I am a contributor to نواة. نكتب pratiquement نواة ما نبعث لها كي نكتب على الجامعة التونسيه. وقلت معناتها ما عادش كيما صار عمار 404، راهو l'alternative media هي اللي باش تكون solution. J'ai créé mon blog، ال blog نتاعي هو اوثيلو تونسي، نحكي فيه على l'actualité politique، نحكي فيه على la liberté d'expression، نحكي فيه على la citoyenneté et l'écologie. D'ailleurs dernièrement فما معناتها crime كبيرة في مهديه، في zone نتاع برج الراس، معناتها ils ont rasé الجر النباتي الموجود غادي الكل، ال faune وال flore. Je suis en train de faire une étude معناتها pour énumérer ال faune وال flore الموجودة غادي، sous prétexte انه ما عادش في الليل يسكروا فيها ولا يهز حتى يهز يراندر غادي. معناتها c'est vraiment dommage. Donc. Des questions اللي عندهم علاقه la démocratie et les libertés, هي la citoyenneté et l'écologie et l'université tunisienne, la liberté d'expression. ال rôle نتاع ال alternative media وال blogging معناتها c'est vraiment très important. والحاجات اللي قاعده تتعمل حاجات كبيره برشا، ولكن juste une simple remarque اللي ربما ناقصنا نحن اليوم في تونس à mon avis هو انه on réagit. فما حاجه on réagit، تقعد جمعه 10 ايام تحكي ومن بعد ما نعرفش peut-être tu réagis. المشكل هو comment faire en sorte pour qu'il y ait des structures, une procédure اللي تخليك à chaque fois انه فما problème تف تنزل على ال bouton et ça se déclenche. وهذا اللي ناقصنا نحن اليوم، خاطر ce que je crains انه بالنسبه لل alternative media نتيحوا نفس ال problème تاع les médias classiques، نتيحوا نفس ال problème تاع les médias classiques، c'est-à-dire عزيز عمامي ولا لينا ولا صارت له حاجه الناس الكل تحكي عليهم. اليوم انا حبيت نحكي على مدون تونسي اسمه حكيم غانمي، ال blog نتاعو ورقات تونسيه، كتب article يحكي فيه على المستشفى العسكري بقابس. Eh ben هو توا قاعد يتعرض للمحاكمه، وحكيم il est en train de peiner vraiment. حكيم peut-être مش داخل في ال circuit بتاع عمار 404 ومش داخل معناتها في العباد اللي معروفه médiatiquement، mais هذاك علاش يلزمنا نحن الناس الكل اللي تدخل على ال social media وكل شيء يلزمنا il faut faire quelque chose dans ce sens-là pour nous protéger الناس الكل، خاطر الناس اللي باش يتعرفوا ربما باش يوليو من nomenclatura، والناس اللي ما يتعرفوش les personnes lambda donc ils vont être ignorés. Donc voilà, et je vous remercie pour votre attention. Bon, je me présente, Salah Gontara, pseudo hacker éthique. Vu à nous les hackers, la plupart des hackers, donc في l'atelier الاخر, je vais essayer de convaincre الفكره نتاعهم اللي bon نحكيو احنا على ال freedom online, pas prendre beaucoup de temps، نعرفكم اللي جات ومش عليكم donc pas plus de 5 minutes. نحكيو احنا على ال freedom online، نحكيو على ال freedom online ونحكيو زاد على les réseaux sociaux. La plupart des réseaux sociaux donc que vous utilisez sont Facebook, Twitter. Ce sont des réseaux sociaux donc propriétaires, le code source نتاعهم propriétaire، حد ما يعرف شنو قاعد يصير في les serveurs نتاعهم اللي هما bien sûr hébergés في اوروبا ولا في امريكا et sûrement pas في افريقيا ولا في تونس ولا في اي بقعه. Donc نحكيو على ال freedom ونحكيو على ال censure، زاد نحكيو على ال censure على اساس censure كان à l'échelle nationale. On ne sait pas les censures, ça peut être زاد on le sait bien sûr pardon, les censures تكون زاد في les serveurs هذوما، les serveurs نتاع فيسبوك. Les censures تنجم تكون soit pour un contenu اللي هو qui n'est pas entre parenthèses يتبع ال charte نتاع ال site هذايا ولا نتاع ال réseau هذايا. Donc المشكله انه on n'a jamais parlé d'alternatives les réseaux هذوما, les réseaux propriétaires, alors que les alternatives existent. Ce sont des alternatives libres telles que Diaspora اللي هما ce sont le but نتاع Diaspora et aussi le StatusNet, ce sont le but نتاعهم est de décentraliser les réseaux هذوما, parce que on sait que les réseaux comme Facebook ou Twitter ce sont des réseaux centralisés dans des serveurs موجودين في بقايع معينه, alors que nous on essaie de les décentraliser. Ça veut dire que ce sont des programmes, des softwares اي واحد نجم يتيليشارجيهم يحطهم dans un serveur, que ce soit à la maison ou à l'écrit, où il se fait son propre réseau social. اللي à la base déjà Mark Zuckerberg qui عمل Facebook, c'était un réseau social ليلو ولعائلته وصحابه كهو، ومن بعد كي حلوا للعباد هذوما الكل. Donc voilà احنا كي نحبوا يزينا من les réseaux sociaux privés, les réseaux sociaux propriétaires كيما فيسبوك وتويتر، تويتر donc c'est un microblogging par contre, اللي qui peuvent faire ce qu'ils veulent، واللي زاد qui a été confirmé اللي هما تابعين qui ont عندهم backdoor في ال projet PRISM نتاع ال NSA و CIA. Ça veut dire ال NSA و CIA ينجموا ils peuvent avoir accès à toutes vos données في ال projet PRISM سمعتوا بيه الناس الكل نتصور نتاع ال NSA. Donc ils peuvent avoir accès à toutes vos données اللي انتوما vous croyez qu'elles sont privées alors qu'elles ne sont pas, absolument pas du tout. Donc bon, je vais pas vous obliger bien sûr à passer à l'alternative libre اللي هي في دياسبورا ولا StatusNet كيما Identi.ca وكل, je vais pas vous obliger à y passer, mais au moins essayez. Si vous ne les connaissez pas, essayez de faire un petit compte, de télécharger si vous avez un serveur, de les placer dans vos serveurs, essayez de voir comment ça marche. C'est vraiment une option très intéressante, une option libre qui garantit vos données privées, qui garantit votre vie privée, contrairement à Facebook et Instagram et autres Twitter. Bon, je les utilise, j'avoue, mais quand même, je dois dire que c'est une très bonne alternative, et une alternative qui a une chance de se développer dans le monde libre, comme par exemple, on cite l'exemple de M. Richard Matthew Stallman, le gourou du logiciel libre, et on va dire le paranoïaque des données privées, qui n'utilise pas comme réseau de microblogging, comme Identi.ca, vous pouvez le suivre d'ailleurs sur Identi.ca, il vous suivra aussi. Donc voilà, je vous encourage vraiment à essayer de voir, et essayer d'utiliser ces réseaux libres, ces réseaux qui garantiront votre vie privée, qui ne vous censureront pas, presque jamais, on va dire, parce que ils sont aussi sous tout ce que vous publierez sur des réseaux seront sous licence Creative Commons. Et donc voilà, ce sont des réseaux que je vous encourage vraiment. D'ailleurs, tous les hackers de l'autre pièce les utilisent. Je vous encourage vraiment à utiliser donc Identi.ca ou StatusNet ou Diaspora. Voilà. Merci. Donc je vous remercie d'être présent, je vous remercie d'avoir partagé avec nous, je vous remercie d'être attentionné à notre projet Be Tunisia. J'aimerais bien donner le mot de la fin à Karim, le parrain de Be Tunisia. Je dois remercier tout le monde qui a cru dans cette aventure Be Tunisia, qui continue encore. Parce qu'en fait, je vous invite à joindre le staff, l'équipe, si vous avez des projets, si vous voulez faire une conférence BIL sur un thème bien déterminé. Ça ne coûte pas grand-chose, ça coûte juste de l'amour et de l'enthousiasme. Et on a aussi la chance aujourd'hui d'avoir avec nous le premier sponsor de la première édition de BIL, Samir Labidi. Merci beaucoup. C'est le premier qui a cru que le BIL est atteint plus. Et merci à vous tous. Je sais déjà اللي ثم كل كان فيكم على الاقل واحد اللي عاون في البيل، خاطر c'est un projet communautaire, c'est pas un projet communautaire, c'est un projet social où tout le monde peut adhérer et peut participer. ان شاء الله انا projet تاع بيل بنزرت. Oui, on a déjà parlé de ça dans le Jabal. Bill Gates, il a été annulé pour des raisons. Et Bill 12, Inch'Allah, après. Bill 12, bon, rapidement, Bill, nous sommes fiers que Bill est la seule unique conférence en Tunisie qui est en licence Creative Commons. On va garder cette marche-là. On prend une pause d'une demi-heure et on revient pour un très grand débat sur les réseaux sociaux animé par deux jolies filles. Allez, à plus. Hein. اهلا وسهلا. مرحبا. والله من المخرين وين عمرها خاطر العادة مرحبا. مرحبا. صريح برشا في التيم. ما احنا والله عنده نحكيو من بعد اللي يلزمنا هو c'est pas la réaction mais c'est ال soutien. كيفاش نحكي. كيفاش نعملوا des mécanismes de défense انه هما se déclenchent chaque fois انه صح c'est ولا ما نعرفوش. C'est une surprise. اما مش صعيب لو كان طالب كمان صعيب كيف انت تو basé في سوسه ولا basé في تونس؟ جيت تونس كله برا. لا خاطر شوف ال blog نتاعك جرات فرق. ما نعرف وحدي نهندس عرفتك اللي je suis littéraire سميتهم. كيف كيف حتى déjà بالانجليزيه. توا الصيف توا زين نبرمجوا نعمل يظهر لي من بعد يبقى خالد يبقى خليل يبقى سامي. زين non non شكون باقي؟ ايوه صح. حط وليد. شو يحكي وليد؟ وليد.